Andrea TV. Hola amiguitos, ¿cómo están? Me da mucho gusto saludarlos por este medio. Les mando un beso muy grande y un fuerte abrazo. El día de hoy, ya vieron, tengo una amiga que está aquí conmigo. Se llama Macarena. Saluda Macarena, diles, hola niños, hola. Macarena, hoy me vino a acompañar porque vamos a leerles un cuento que se llama Ronquidos. Macarena ronca muy fuerte. ¿Ustedes han escuchado roncar a sus animales? ¿Sí? ¿No? Vamos a leer el siguiente cuento. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y Gato se despertó, Vaca se despertó, Oveja se despertó, Cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo Vaca, y Vaca se acercó a Perro y... estornudó en la oreja del perro. Ya sé, dijo Oveja, y Oveja se acercó a Perro y ¡bú!, gritó en la oreja del perro. Ya sé, dijo Gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces Gato hizo y Vaca hizo y Oveja hizo y Cerdita hizo y todos los cerditos hicieron Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y este fue el cuento de un duende resfriado que con un... Este cuento ha terminado. Y recuerda que para mí caí un buen comienzo dura toda la vida.